Tupa. Bemanza ke Mfokeng. No, no shell. 6 mabon. 7 mutraika. Ushaye hat-trick yake yokuqala ke Mfokeng. Kuona mapagania. Bendini qelele ndakuthi nabo. Composer ka Mfokeng lisegazini ngibatshele ngathi ke lisegazini forever. Zakali safe. Hayi Mfokeng cross. Ushaye goal yakhe lesithathu. I-hat-trick. Eyakhe yokuqala la khona ke amapagania mbukeli. Ukhumbule ke mawushaya amagoli amathathu ibhola ke lapho umbukeli uzohamba nalo ke Mfokeng le bhola ke namhlanje. Uzibeke ethubeni elokuthi ke akhethwe ke njenge man of the match. Lapha yena ke Mfokeng